أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Alhamdulillah. Continuation sin kabii, ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. قوله سبحانه وتعالى: إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. In ayat ini bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu in manga sipat atawa bukun sin Allah, pagtawbat sin manga munafiqin. Ya. Ilamud natu' na duun in sipat atawa bukun sin Allah in tawbat sin manga mubtadi'in, magbibid'ah. Ya. Pasal in Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lugay sin yari pa kaw ha dunya, di' way pa dimatung kaymu malakal maut. Maskin unu in kalaggu' sin dusa sin kada isa kātu'niyu, tabukun sin Allah in tawbat niya. Basta magtawbat kaw, sumagad kaw sa aturan sin pagtawbat, in pinakamalaggu' dusa, shirik, tabukun sin Allah. Kaya, bali kumawa' na isab kitaniyu ha maniyu-tiyu ha hukuman sin pagsambahayang. Nakawa' natu' kabii in manga parsababan, tiyugutan kita sin agama Islam, sa' di' na kitaniyu mari pa masjid. Malaingkan masi-masi ra man in pahala sin kada isa kātu'niyu. Nakawa' natu' in hambuuk hadja pahala sin pagsambahayang ha masjid, di' mu na kaya bistahun in pahala niya. Bisita ka sin Allah. Tiyap-tiyap manusiya' sumud pa masjid, bisita sin Allah. Mismu Allah in nag-declare, wajib kāku'. Ini wajib sin Allah ha sarili niya. Iwajib ku sa sarili ku, laung sin Allah, in hulmatun ku in bisita ku. Allahu Akbar. Malaingkan in pagbisita pa Allah, wayruun uras, unu in kabayaan mu. Mari pa masjid, dumatung kaw mamisita pa Allah, welcome. Bukun biya' presidente, mag-request pa kaw, tumagad pa kaw sa pila bulan, asubuhun pa kaw unu in kahanda'. Pila bulan, ampa kaw ma-approve-an, mamisita pa presidente. Ya, presidente ya. Bang mag-request kaw bihaun, katu' pila bulan pa ampa ka-approve-an. Mataud pa in mari kaymu mangasubu, unu in kahanda' mu, unu in bichara mu yan. Allahu Akbar. Malaingkan in Allah, ikaw in dihilan niya uras. Ayaw na kaw mag-request. Unu in kabayaan mu, pag-ayil kaw hadja, sud kaw pa masjid, bisita ta kaw. Pagsud mu pa masjid, ibayta' mu kāku' in problema mu, laung sin Allah, kabisita ta kaw. Hulmatun ta kaw, unu in problema mu. Kaya, hangkan na manga tuwan, in tawbat sin manusiya' makapikil magtawbat, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, way kaniya dihilan sa uras, ikaw in magpi. Ya sa tabi laung sin Allah, Not counted na in tawbat mu, mika dumatung na kaybi malakal maut. Kana tu, ah. Pasal in pagdatung in malakal maut, kakawaun na kaw, pinaka-critical area. Pasal nakabayta' ku kaniyu, in dayn sa kiyabalig mu sambil present, asung na kaw matay. I-review sin Allah kaymu in manga katan hinang mu. Dayn sa kinabalig mu. Allahu Akbar. Review. Mayta' yadtu tuwan? Awn duun sa baran mu yan CCTV sin Allah. Unu, in manusiya' makakaya huminang CCTV? In Allah ubus di', sobra pa. Allahu Akbar. Unu in pangan sin CCTV yan? Kiraman katibin. Allahu Akbar. Unu in hinang mu maaslag dakula', matapuk matampal. Ay katibe sin CCTV sin Allah. Di' kailangan in dum, amu ini di' makakawa' blur, di' clear na clear. Sibura in dum iban adlaw clear na clear. Kiraman katibin. يعلمون ما تفعلون. Allahu Akbar. Way ka nakahati Haji Mursid, CCTV. Laung sin malakal maut, "Assalamu alaykum." Timubtub dayn yawa mu bihaun. Malaingkan laung sin malakal maut, review tarbahu. I-review na isab kaymu, ipakita' kaymu, unu in hinang mu. Dayn sa kiyabalig mu, kasubul mu, kalaas mu, sambil present, unu in hinang mu. Allahu Akbar. Hangkan yadtu laung sin Allah, ikaw in magdesisyon, harap pa kay ikaw. Pasal pag-review na kaingatan mu. La ilaha illallah, biya' tiyu-tiyu da hinang ku marayaw. Biya' bakas makanaraka aku ini. Malaingkan laung sin Allah, apabila kiyabutan ka sin tawbat, nagtawbat kaw kāku', ipakita' ku kaymu, sulatan sa delete. Amu ini manga dusa yadtu, amu ini nahinang mu, awn duun sa baba niya delete. Allahu Akbar. Erase. Allahu Akbar. Lasa hinang. Tiyabug sin Allah. Maskin way na-delete, way naig. Laung sin Allah, kita' mu in manga dusa mu yan, kita' mu, kita' mu, kita' mu. Ya Allah, nahinang mu yan. Huun. Na laung sin Allah, ikaw lang in nakahati iban aku. Erase. Allahu Akbar. Pasal, marayaw in last. Kaingatan niyu lagi' mursid, unu in sikritu sin marayaw in last mu. Unu na isab in sikritu sin, maski nag-ibadat kaw in last mangi'. Unu in manga sign. Apabila di' kaw mamugtu' sa pagkasi-lasa, ha lasa mu. Apabila di' kaw mamugtu', maskin bugtuun sin taymanghud mu, pangtungud mu in pagkasi-lasa, in ikaw, magsuksuk, magpasumpat. Allah, "Assalamu alaykum." Na laung sin taymanghud mu, maglingi'. Malaingkan ikaw, maskin hawnu mu siya makita', "Assalamu alaykum." Kawaun mu pa lima niya, ala, kautungun niya. Ya importante ikaw in magpagsumpat. Insya Allah, in last amal mu, kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matay kaw sa amu ini ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan apabila manusiya' maskin maglima waktu pa, magpuasa, magtahajjud, malaingkan mangi' in pangatayan niya sa taymanghud niya, mangi' pangatayan niya sa manga lasa niya. Laung sin Allah, tagari hadja in amu ini pagbugtu' sin nyawa niya, mangi' hinang niya. Mangi' hinang niya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Unu in meaning sin pagkasi-lasa, tuwan? In meaning original sin pagkasi-lasa, biyugtu', ikaw in maglawag, magsumpat. Kaingatan mu in taymanghud mu, kuriput kaymu. Kada makita' mu, dihilan mu. Kay pasal in adat natu', kuriput kaku' in taymanghud ku, yaku, kuriputan ku da isab. Na way ka nakapagpasumpat. In para sumpatan, ikaw in nagpasumpat. Kaingatan mu in tau di' mangdihil kaymu, pag-atud, pagkita' mu, pagkapi mu. Allahu Akbar. Di' sumalam kaymu, kan mangi' pangatayan niya kaymu. Assalamu alaykum. Maski di' sumamput, di' sumampung. Okay lang. Okay lang. Allahu Akbar. Importante. Kita' sin Allah in pangatayan ku. Yan in manga sign. Kaya, hangkan na ikada isa katu'taniyu, tatabun in sarili niya. Umabaya kaw sa in mangi' last hinang mu. Bugtu' in parasumpatun mu sa pagkahi mu. Bugtu' in taymanghud mu, bugtu' in pagkasilata mu sa ina' mu iban ama' mu. Pasal awn kabakan natu' biya' na nag-ibadat, ha. Maski in ina' niya, ama' niya, biyugtu' niya. Maruga sa ina' niya iban ama' niya. Allahu Akbar. Ayaw mu na bistaha pasal in manga manusiya', manga anak bihaun. Pasal laung niya in ina' ku yan, ama' ku yan, si kuwan na in kalasahan niya, aku di' niya aku kalasahan. Na mangi' na pangatayan niya sa maas niya. Ayaw, ayaw bistahi biya' yadtu. In bistahun mu, piyanganak ka nila. Piyaduru ka sin ina' mu. Biyuhi ka sin ama' mu. Ayaw mu na bistahi, may kasuba nila si pulan, magulang ku, pangkud ku. Ayaw, ayaw, ayaw. Kumangi' pangatayan mu, tuwan. Na oras aku mangi' in pangatayan mu sa maas mu, tuwan. Way na resulta sin sambahayang, way na. Way na, Allahu Akbar. Way na puas sin pagsambahayang iban pagpuasa, pagzakat, way na. Na mataud na. Mataud katu'taniyu manga kaanakan natu'. Ya-underestimate in ina' niya iban ama' niya. Biyababa niya in ina' niya iban ama' niya. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, nakasuysuy ku kaniyu, ha, katu' katumtuman niyu. Awn usug, nakarungug in Nabi, nakarungug sa Nabi Muhammad, in Nabi Muhammad nanawag-tawag ka magparang sabil. Dimatung in usug, laung niya, "Rasulullah, pwede magad aku?" Laung niya, "Nakapamayad kaw kan ina' mu iban sin ama' mu?" Laung niya, "Namayad aku," laung niya, "malaingkan nagtangis. Pwede mabaya'." Laung sin Rasulullah, "Balik kaw, ayaw na kaw magad. Balik kaw madtu kan ina' mu iban sin ama' mu, sambil di' mu sila mapauyum. Ayaw mu sila hundungi." Pasal laung niya piyatangis mu, na sambil di' sila mag-uyum magkatawa kaymu. Wayruun ibadat mu tabukun sin Allah, wala'. Allahu Akbar. Na bihaun na manga kaanakan natu'. In kamatauran sin ina' niya iban ama' niya magtuy in luha'. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. Linya sa way rispitu mu sa maas mu, in karihilan mu problema in ama' mu iban ina' mu. Lamud! Anak mu yan, malugay matug, malugay mu ipabay, in ina' niya iban ama' niya nagkarukaan na. Uququl walidain. Nakalinya kaw sa way rispitu mu sa duwa maas mu. In ina' mu iban ama' mu yaun na ha guwa nagtatagad, nagtatagad kaymu. Alaw na alas 2 na way kaw nakauwi', nagkarukaan na ina' mu iban ama' mu, pakain na siya ini. Lamud kaw sa uququl walidain. Hati niya, way rispitu mu sa duwa maas mu. Apabila in manusiya' ka, way rispitu niya ha maas niya, in sambahayang niya, in puasa niya, in zakat niya, wala'. Di' parihilan sin Allah ha lahi pa marayaw ha dunya, wala'. Maski unu in inabut niya degree, way rispitu niya ha duwa maas niya, di' dihilan sin Allah sa parasahan ha dunya, di'. Di', di', di'. Dalil! Laung sin Rasul, balik ka madtu, ayaw na kaw magad magparang sabil, balik ka madtu sa ina' mu iban ama' mu. Ayaw mu sila hundungi, sambil di' sila mauyum magkatawa. Pasal laung niya piyatangis mu, baliktad na. Allahu Akbar. Usug ka dayn sa Iraq, pila tahun ka na maghajji, dahun niya in ina' niya. Iraq iban Makkah, kalayu niya, dahun niya, hinang niya in sarili niya zakatan. Allahu Akbar. Dimatung madtu sa Makkah, naglilingkud hi Umar ibn Khattab. Amirul Mu'minin, Pidtahun ku na siya, si ina' ku ini, diyara ku laung niya, mari pa taykud ku, mari pa Makka. Iraq, Makka. In question ku laung niya, nakatumbas na aku kan ina'? Nakabawi na aku? Laung sin Umar, maskin hangkatiting, wala'. Maskin laung niya biya' harina, amu ini biya' asi, wala'. Way kaw laung niya nakabayad. Ha? Mayta' biya' tu laung niya, in hulas ku laung niya, dugu' ku lang di' mahulas-hulasan. Hambuuk lang laung niya, in ibayta' ku kaymu mayta' di' kaw makabayad. Si ina' mu, diyarakan niya pila bulan, in sapu niya kaymu, mabuhi kaw. Laung niya, anak ku laung niya, buhi Allah. In ikaw, siya sapu mu in maas mu, maskin ukaban in pangatayan mu yan, mayta' di' pa laung niya matay in maas ini. In ikaw laung niya, anak, makapangarap kaw sa in ina' mu, ama' mu, naglaas na, matay na. Pasal pakadisturbo. In ina' mu, Allahu Akbar. Yaun kaw mangintaw, yaun kaw mangihi', yaun kaw magtangis, yaun kaw magkaginisan. Sapuun sin ina' mu, in duwaa niya pa Allah. Dihili siya buhi, kinabuhi malayu', masarap, mahaba'. In duwaa sin ina' mu. In ikaw, limaas na sin ina' mu. In lawm sin pangatayan mu, mayta' ini di' pa matay maas ini. Allahu Akbar. Taniyu. Na hikamatauran sin manga anak natu' bihaun, di' siya mamayta', balikan in action niya, marayaw pa laung niya, miyatay in maas ku yaun. Mayta' yadtu? Labi da umikan na degree na in anak mu, masipug na kaymu mag-ayuput, ibugit na kaw madtu pa manga opisina sin manga maas. Duun na kaw, in nag-ayuput kaymu, way kaunu-unu mu. Anak, kiyamulkaan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asi kaw, asibi pa kaw, way kaw ini pangandut sin maas mu. Wala'. Way kaniya piyutasan dum adlaw. Ubus in siya in maglaas, kaya mu siya ibugit madtu. Allahu Akbar. Jagahi niyu, ha. Tabiya' ra kuman na awn manga kaanakan natu', o kamatauran na manga anak natu', biya' ini parkala' niya. Allahu Akbar. Kaya, tawbat, tawbat kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali, sumung kitaniyu. Kawaun natu' maniyu-tiyu in sambahayang, balikan ku, wayruun tiyugutan sin agama Islam, di' kitaniyu magsambahayang, yasa tabi' na duwa in parsababan niya. Tumtuma niyu, ha? Duwa lang in parsababan at tiyugutan kaw sin agama Islam, sa' daku' ayaw na kaw magsambahayang. Unu in number one, apabila malawa' na in akal mu. Malawa' na in akal niya, na abnormal na, way na sambahayang. Two, apabila in babai kadiyatungan sin bisita niya atawa nanganak. Okay, okay, ha? Yan lang. Dugaing dayn duun, naputul in siki mu, naputul in lima mu, nasakit kaw nagkukulang, atawa unu in ibutang sang ilung mu iban simud mu, sambahayang laung sin Allah. Na mataud ta bihaun na manga Muslim, apabila tiyugsuk na siya, awn na hose sang ilung niya iban simud niya, di' man aku laung niya ustad pakasambahayang. Na, in critical, umabut ka ni malakal maut duun, way ka nakasambahayang. Wala' tiyugutan sin Allah, in sakit nagkukulang na unu ba yan, piyutulan siki lima, di' kaw magsambahayang, wala'. Wala', Allahu Akbar. Wala' kaw tiyugutan sin Allah, managut kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na, kunu' na isab kitaniyu pasal di' pwede in sambahayang ibilin. Na kunu' na isab kitaniyu pwede tipunun in waktu. Tipunun in pagtipun sa sambahayang tumtuma niyu. In magpartner, duhur iban asar. Maskin hawnu mu yan tipunun. In duhur, di' duun ku na sambahayangan sa asar. Pwede. In magpartner na isab sa duun, magrib iban isa. Di' pwede, may isa duun ku na sambahayang sa subuh. Way partner sin subuh. Solo flight in subu. Tumtuma niyu ba? In pwede lang tipunun, duwa ka mag-partner sa adlaw, duwa ka mag-partner sa dum. Unu in adlaw? Duhur iban asar. Dum, magrib iban isya. Unu in sabab niya? Pwede tipunun in waktu. Kadi pwede na isab magtipun ka sa sabab. Allahu Akbar. Di' pwede. Pasal in sambahayang, nakaplaster in waktu niya. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Sabunnal-bunnal laung sin Allah in sambahayang yan, nakaplaster in uras niya iban waktu niya. Ubus tipunun mu. Qur'an. Hangkan na si Abu Hanifa bin, di' tuud siya magtipun, di'. Pasal laung niya, iyubus na sin Allah waktu niya, ubus tipunun mu. Kan hi Abu Hanifa, pwede lang magtipun sa sambahayang, umika duun sa Arafah iban Muzdalifah. Yan lang laung niya. Dugaing dayn duun, di' pwede. Abu Hanifa, unu in dalil mu? إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Sabunnal-bunnal laung sin Allah in sambahayang yan, alima, biyutangan ku laung sin Allah sa waktu. Uras, di' ku tabukun laung sin Allah, di' mapinda duun. Tay kamali Abu Hanifa, hangkan awn manga Muslim laung niya, di', di' magtipun duun. Malaingkan in majority sin manga ulama, si Shafi'i, si Hanbali, si Maliki, pwede, basta awn ujur, awn sabab. Unu in sabab? Laung namu' discuss, unu in sabab? Number one na sabab niya. Apabila in ulan kamakusug bin, nagluparan na in manga atup sin ulan, baha'. Pag'ubus natu' magsambahayang sa magrib, kamat! Isunud natu' in isya. Pwede. Allahu Akbar. Lamud na isab duun pwede. Maskin way ulan, umika in hangin makusug. Naglupad na in katan-katan pasal makusug in hangin. Pag'ubus natu' magsambahayang sa magrib, kamat. Atawa dimatung sa magrib, na di' pa kitaniyu magsambahayang sa magrib kamakusug hangin. Duun na kitaniyu sa isya. Pwede. Pwede, ha? Allahu Akbar. Yan in manga pwede. Magtipun sa waktu. Allahu Akbar. Ini lamud sin manga ulama na isab, in pwede magtipun sa waktu, nasasakit. Nasasakit. Kimukulang na kaw, Allahu Akbar. In sakit mu, magtu in ihi mu. In sakit mu, way na break sin pag-utut mu. Yaun na kaw nagkukulang. Allah. Awn manga ulama, iyukiyan nila, in sumambahayang na kaw sa duhur iban asar, hambuuk in waktu niya. Awn na isab manga ulama, laung niya in teknik duun, sumambahayang ka sa duhur, last waktu. Supaya pagsalam mu, nakapasuk in asar, isunud mu na isab. Allahu Akbar. Hagta niyu, duwa. Allah, Allahu Akbar. Ikaupat, pwede magtipun sa waktu. Apabila awn dimaratung problema. Dimaratung problema sa hula' kabubugaan. O manga biya' na, labi na ha manga gimba, o manga dumatung problema, may in manga sundalu mag-ready in katan manga usug, sangkaun. Allahu Akbar. Pwede magtipun sa waktu. Tipunun in duhur iban asar atawa magrib iban isya. Allahu Akbar. In discuss na isab, in pagtipun niya awn hawnu na isab maawn in kulangan in rakaat. Pasal pwede na isab, in upat ka rakaat, hinangun mu duwang ka rakaat. Allahu Akbar. Amura kuman, in kulangan hadja, tulu ka waktu. Duhur, asar, isya. Katan upat ka rakaat lang in pwede mu kulangan. In magrib iban subuh, di' pwede. Di' pwede in magrib hinangun mu duwang ka rakaat. Allahu Akbar. Di' pwede. In subuh, hinangun mu 1 rakaat. Di' pwede. Allahu Akbar. Di' pwede. Kaw biya' na ustaz, na iban ku sa maghajben. In magrib hinang niya 2 rakaat. Mayta' yan? Kasran. Dupang laung ku ustaz yan. Way na kahati. Allahu Akbar. Kunu' maawn in pwede natu' kulangan in waktu, rakaat bin. Hambuuk lang, apabila duun kitaniyu ha panawan. Trip, panawan. Panawan na, ha panawan. Kunu' na isab, maawn in sarili mu, ha yaun kaw ha lawm sin panawan. Laung sin manga ulama subay laung niya in panawun mu, 85 kilometer. Yan kay Sapi, yan kay Sapi, kamal yan. 85 kilometer. Awn na isab, laung sin manga ulama kailangan panawun sa 3 days. Ampa kaw pwede magkasar. Awn ikatu, amuna ini siyupulta ni Ibnu Taymiyyah. Amu ini ulama bihaun, amu ini duun aku laung niya sa ikatu, unu ikatu yan. Basta laung niya, makaniyat na kaw magpanaw, way na laung niya kilometer. Basta makaniyat kaw manaw, ini tugut na kaymu in kasran. Malaingkan, subay laung niya, makaguwa na kaw sa area mu. Pama Davao, Davao City. Pagguwa mu sa Davao City, pwede na kaw magkasran. Di na. Apabila Davao City, duun na kaw sa Darong. Darong atawa Panabo, nakaguwa na kaw sa city, pwede na kaw magtagna' kasran. Allahu Akbar. Nagkangisakatan mu bay sa Darong. Duun sa San Miguel yaun. Na para. Dimatung in waktu, laung ni Ben. Sumambahayang kitaniyu sa duhur. In discuss, unu ba, kasran o kumplito? Na laung ni Ben, masuuk pa man kitaniyu sa Davao City. Di, di, di. Basta nakaguwa na kaw ha daira mu, pwede na kaw magkasran. Nakaw niyu, nakaw na tuwa. Yan in makusug ha bichara sin manga ulama. Basta makaguwa na kaw sa area mu. Na, Samal, nakaguwa na kitaniyu sa area natu', bukun na Davao City. Kasuksuk sin Samal yaun, kikita' da Davao City. Pasal, nakaguwa na kaw sa daira mu. Pwede na kaw magkasar duun sa Samal. Okay, yan na. Yan in kaimportante sin sambahayang. Wala' kitaniyu tiyugutan sin Allah di' magsambahayang. Malaingkan tiyugutan kitaniyu kulangan. Apabila makasud kitaniyu sa manga ujur. Okay? Yan in kaimportante sin sambahayang. Manga kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Continue natu' ayat. Importante, uman niyu tiyu, nakawa natu'. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله. In siyabbut sin Allah duun sa ayat yan in munapik, apabila makumplitu niya in upat ka hinang, approve in tawbat niya pa Allah. Awn na tuwa, in munapik mas masahul pa sa kapir. In munapik, duun kabakan sa grupu sin manga Muslim. Di' kabakan in munapik sa grupu sin manga kapir, di'. Duun kabakan in munapik ha lawm masjid. Tumtuma niyu tuud, ha. Hangkan na critical tuud. Mas masahul pa sa kapir. Malaingkan laung sin Allah, pwede pa sila magtawbat. Hangkan na laung sin Allah, يا أيها الذين آمنوا لا تقنطوا من رحمة الله. Tiyawag kitaniyu sin Allah, "O manga bariman, maski nagtampak pa in dusa niyu, maski unu in kalagku niya, ayaw kamu mag-surrender." Aku laung sin Allah, dum adlaw, nanawag-tawag aku sa tawbat. Allahu Akbar. Makug makuyag in Allah ha ipun niya magtawbat. Makug makuyag. Hangkan na in Nabi Muhammad kita' niya in anak iban baba', ina niya nakapaglayuay, pagkita' niya naggulgul piyagchum sin ina, nagtatangis sin ina. Laung sin Rasulullah, sobra pa duun in kug sin Allah sa ipun niya magtawbat. Allahu Akbar. Makug, makuyag in Allah, makita' niya in ipun niya sumud pa masjid. Maski unu in dusa niya. Sirik, unu duun, nakapatay. Sumud pa masjid, katumawag pa, "Ya Allah, tawbat aku." In Allah makug, makuyag. Tumtuma niyu, ha? Hangkan na laung sin saytan, liyumiyan ku in tupu ni Adam sa katan-katan dusa. Malaingkan in problema ku, lilisinan sin Allah ha tawbat nila. Aku in maglulumi laung sin saytan, malaingkan in Allah maglilimpiyu kanila. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Ha? Hangkan na kabayta' ku kaniyu, basta sumud ha masjid, kaikhlas, amura kuman way niya kiyasud pa surga' buhi' pa. Damin, laung sin Tagalog, daminun. In manusiya' sumud pa masjid, garantisado sin agama Islam in surga' na. Surga' na. Allahu Akbar. Damin. Allahu Akbar. Daminun. Kaya, unu in upat yaun? A condition sin Allah sa munapik, apabila mahinang niya, tiyawbat na sin Allah. Lamud na siya sa manga baraiman na makasurga'. One. Tabu'. Minsan tabu' ini, siya in naglawag sa nagsusun siya. Hati niya nagtawbat siya, siya. Allahu Akbar. Way siya nainggit atawa unu duun, basta siya nagdesisyon, "Ya Allah, magtawbat aku, ya Allah." Tabu'. Kaya, tu, in munapik, mataud in nalarak niya. Mataud. Basta munapik katau, mataud in liyarak niya ha babaw sin dunya. Hangkan na laung sin Allah, لا تفسدوا في الأرض. Ayaw kamu laung sin Allah manglarak ha babaw sin dunya. Tiyapsiran sin manga ulama, apabila in hula', babaw sin lupa', ka in mataud na naghula' kaniya, munapik, larak na in lupa'. Larak na in lupa' bin. Apabila piyapi, ka mas mabanus na in naghula' di munapik, larak na in piyapi. Larak. Na. Pasal laung sin Allah, لا تفسدوا في الأرض. قالوا إنما نحن مصلحون. In manga munapik yan baliktad. In pangatud nila sa mangi', marayaw. Amuna yan in musiba, a pinakadakula' a sobra pa sa lindul. Apabila in pangatud mu sa mangi', marayaw. Sobra pa yan sa tsunami. Allahu Akbar. In pangatud mu sa piyanglangan sin Allah, pangdakan. In pangatud mu sa bid'ah, sunnat. Tsunami. Allahu Akbar. Bala dakula'. Bala. Apabila baliktarun na sin Allah in mata mu yan, kay pangatud mu sa bid'ah, sunnat mayan. In pangatud mu sa pardakan, piyanglangan. In pangatud mu sa piyanglangan, pardakan. Na! Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amuna yan in inirijiki sin Allah, inirijiki sin Allah sa manga tau munapik. In pangatud nila sa amu ini malummi, marayaw. In pangatud nila sa panglarak, pang-development. Allahu Akbar. Development. Allahu Akbar. قالوا إنما نحن مصلحون. Laung sin Allah, ألا إنهم هم المفسدون. Di' laung sin Allah, in sila yaun sabunnal tuud nanglarak. Hangkan in panglarak sa dunya, number one, a sign niya, di' kumugdan in pagsambahayang. Di'. Apabila wala' na miyagad sa aturan sin pagsambahayang in tau hula', larak in hula' yaun. Na labi daw di' na magsambahayang. Allahu Akbar. Larak. Bukun in matindi in kalarak niya manga tau in panakaw, pasisyabu. Bukun yan in matindi. In matindi apabila di' na kumugdan in pag-agama mu, larak in baran mu, larak in hula' mu. Larak. Allahu Akbar. Na, Apabila in munapik magtawbat, in katan-katan kaingatan niya lalarak niya, ripirun niya, nakapagtawbat. Laung sin Allah, وأصلحوا. In kaingatan niya liyarak niya, i-repair niya, ripirun niya. وأصلحوا. Lamud na isab duun in bid'ah. Apabila in mubtadi' nagbibid'ah sa agama Islam, pamabaya' magtawbat, laung niya, "Ustad, nagsusun na aku," laung sin imam ini. "Kaingatan ku na bihaun in bunnal pag-agama. Nagsusun na aku sa katan-katan. Di' na aku magbid'ah." Di' pa yan, kunti pa yan, bukun pa yan. Ilamud mu in i-announce mu sa mic. In katan-katan nahinang ku yadtu, ayaw niyu agari. Karun. Kailangan i-announce niya. Katan-katan nakabayta' ku kaniyu, ha manga hinang ha pag-agama way kimugdan. In katan yadtu, wala' kimugdan. Ibin natu'. Amu yadtu in وأصلحوا, nakapagtawbat siya. Critical tuud da. Na, ikaw way mu na kabiyadtu. Ikaw lang in nagpabuntol. Sarili mu lang. Ilibin mu in jamaa mu. Pagdatung pa adlaw kiyamat, magdimanda katan jamaa mu. Magdimanda. Ya Allah, nakapag-agama kami sa biya' ini pasal sin imam. In pangannal ni imam yaun, nagtawbat na. Way niya gibaytaan in jamaa niya sa, way kimugdan in pag-agama natu' itu tagna'. Yan in tawbat sin mubtadi' nagbibid'ah. Si Bilal, si imam, si ustad. Kailangan i-declare niya sa majority sin tau. In ini hindu ku kaniya, bukun marayaw yadtu. Paghindu. Yari in marayaw. Na bukun yan nakabago. Ka in manga imam natu' manga tagna' nagbiyaan sila. Si Musa al-Ash'ari. Amuna yan in kiyapagbidda' sin kaibanan ha manga ulama. Pasal kani Musa Ash'ari. Hambuuk, maingat, ha kiyabutan sin manga sahaba, nagbid'ah ha pag-agama. Malaingkan hapit na siya matay, nagbaliktad, nagtawbat. Timindug sa masjid, nag-announce. Katan-katan nag-inihindu ku kaniyu yadtu, wala' kimugdan. Putasi niyu. Allahu Akbar. Di' na kaw managut sa adlaw kiyamat. Okay, ra, minsan nagpatuyang si ustad. Bahala sila sa buhay niya. Importante na safety ku sarili ku. Tagari na in dimanda nila sa adlaw kiyamat kaymu. So, upama in panghindu mu yadtu wala' kimugdan, in nangumput hangka milyon. Jamaah. Pasal in jamaah yadtu nanghindu, nanghindu, na, biya' hangka milyon. Hangka milyon na tau in magdimanda kaymu sa adlaw kiyamat. Allahu Akbar. Hangkan na umika in ulama ka, ustad ka, umbugan niya pa Allah. Di' makapaghindu sa way kimugdan. Di' makapaghindu. Allahu Akbar. Mamidpid in pangatayan niya. Pasal makadimanda sa adlaw kiyamat. Allahu Akbar. Okay. In muna-muna, ang nag-announce, si Musa al-Ash'ari. Hangkan na sambil bihaun, awn grupo niya, Ash'ariyah. Agad nila duun sa ulama yadtu. Malaingkan way sila nakahati. Malaas na siya nagbaliktad. Timindug sa mimbar, nag-announce. Katan-katan ini panghindu ku kaniyu yadtu. Putasi niyu, ka wala' kimugdan. Na, awn na manga sign na, apa ma? Kiyabutan ku na ri, di' hapi-hapi. Awn ustad naghindu ri sa manga sihil. Manga sihil, manga kamal. Pamay ku, so di' ka ukun laung niya, di' ku. Hati na kamal sin manga kamaasan. Nakaingat man siya. Timindug mari pa hapi-hapi. Pa masjid. Katan ini panghindu ku kaniyu yadtu sihil. Putasi niyu. Kamu ra ito lang solusyon na makaligtas kaw. I-announce mu. Allahu Akbar. Ha? Di' makasipug sa ustad ulama. Ikaingatan niya in hak, siya in magbaba'. Di' makasipug. Allahu Akbar. Sign, abarakal. Mayta' yadtu, limid ta sa adlaw kiyamat. Umika nagpatuyang na laung niya makasipug, baka ba martabat ta, way akal mu. Wayruun akal mu, way mu na pikilin, adlaw kiyamat makadimanda kaw. Allahu Akbar. Okay. وأصلحوا. Gi-repair niya in katan manga hinang niya manga larak. واعتصموا بالله. Pasal in munapik, apabila mag-ibadat, pakitang tau. Bukun ikhlas. Bukun ikhlas. Di' magad sa aturan. Na laung sin Allah, apabila in munapik ka, واعتصموا بالله. Miyagad na sa aturan sin Allah, tawbat na yan. Laung niya, واعتصموا بالله. وأخلصوا دينهم لله. Tulus ikhlas in pag-agama niya, bukun na pakitang tau. Bukun na pangpasikat. Tulus ikhlas na sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mayta' in Allah, فأولئك مع المؤمنين. Ampa laung niya in sila yadtu nagtawbat amu munapik, lamud na sila sa linya sin manga baraiman. Allahu Akbar. Ampa kamu laung sin Allah nakalamud sa linya sin manga baraiman, kalasahan ku laung sin Allah. Unu yadtu? Apabila mahinang niyu in upat yaun. Unu in number one? Nagtawbat. Number two, gi-repair nila in manga nalarak nila. Number three, miyagad na sa aturan sin Allah. Number four, ikhlas na. Bukun na pakitang tau in paghinang nila daakan sin Allah Ta'ala. فأولئك مع المؤمنين. Mismu Allah nag-declare, lamud na kamu laung sin Allah ha manga linya, saf, grupo sin manga mu'min. Kaingatan niyu laung sin Allah, in dihilan ku sa pahala sa adlaw qiyamah, manga mu'min. وسوف يؤت الله المؤمنين أجرا عظيما. Sigurado laung sin Allah, sa adlaw qiyamah, amura kuman dihilan ku sa pahala dakula' manga tau, manga baraiman. Mayta' ini bayta' sin Allah in pahala dakula', أجرا عظيما. Ajr. In meaning sin ajr ini, kita' niyu in Allah. In meaning sin ajr ini, biya' kimawa' kaw sa panday. Panday, giswelduhan mu. In nagkawa' yaun kailangan dihilan niya sa sweldu. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, in manga baraiman, siguradung sigurado laung sin Allah, dihilan ku sila sa pahala sa iban hinang nila di ha dunya marayaw, عظيما, dakula'. Unu in dakula' yadtu kan? Unu in dakula'? In grammar sin Qur'an, dakula'. Allahu Akbar. In nagbayta' sin dakula', Allah. Dihilan ta kamu sample. In Allah, apabila makagrupo na in manga tau sa surga', grupo na. Ipakita' sin Allah in bukun pa surga'. Hati niya biya' plaza sin. Laung sin manga baraiman, "Ya Allah, pwede laung niya makakadtu kami?" Laung sin Allah, "Sure." Dahun na sin manga manuk-manuk duun kaun. Awn duun sa, para sa surga', awn duun manuk-manuk, biya' train. Amu ini sasakatan sin manga tau surga'. Dahun na madtu. Pagdatung madtu sa amu ini biya' area yadtu marayaw, tubig iban manga kahuy. Awn na isab ipakita' sin Allah, mas malada pa duun. "Ya Allah, please, pwede kami laung niya mara madtu?" Laung sin Allah, "Sure." Dahun na isab madtu. Awn na isab ipakita' sin Allah kanila, mas malada pa duun. Laung niya, "Ya Allah, last, a request, di' na kami mag-isab-isab. Dahun duun kami." Laung sin Allah, "Sure, basta last." Yadtu na sila. Ipakita' na sin Allah kanila in lawang sin surga'. Lawang sin surga'. "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, please, please. Ay, di' na kami sumud duun na sa lawang. Lawang lang." Laung sin Allah, "Mayta' tulung niyu last na. Ubus yan na magganap na isab kamu. Balay ka laung sin Allah, kalasahan ta kamu." Sure. Di' na madtu pa lawang sin surga'. Yadtu na sila sa lawang sin surga'. Na in lawang sin surga' magkuan in manga mahagpay, malasarap. "Ya Allah, please. Di' na kami sumud madtu pa lawm. Duun na dyan sa lawang sin surga', idu' kami na kamu, kamu hadja kamu." Sin Allah. Mas mahunit man pa manga tau ini, kamahilig kamu ini mag-request. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, "Sure. Basta kalasahan ta kamu." Iyu kaniyu. Iyu kami lawang, malaingkan laung sin Allah, ayaw sumud. Ukaban lang. Iyu kaban ni lawang, na duun sila sa lawang, makasib lang sa lawm sin surga'. Laung sin manga tau sa surga', "Ya Allah, please, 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 pwede makasud na." Ampa hadis, ampa in Allah mauyum magkatawa. Hati niya in manga ipun ku ini, kakalasahan ku. Allahu Akbar. Hati niya di' mahipun sa surga'. Laung sin Hanafi, ini lagi' desisyon. Palawag na kamu ha presidente sa dunya, kairihil ku kaniyu in unu in luwag sin area niya. Na in katan-katan duun sa lawang sin surga' magpikil na laung niya biya' Saudi, biya' magpikil na, luwag. Sawpama in mapikil nila biya' luwag sin Saudi. Laung sin Allah, di' kamu mabaya' times 10. Ya Allah, ya Allah, magsukul. Ha? Laung sin Allah, makasipug kaku' dihilan ta kamu sa biya' dunya. Di' kamu mabaya', sa irihil ku na kaniyu in dunya. Bukun na hadja hambuuk country, dunya. Ya Allah, magsukul, magsukul. Laung sin Allah, makasipug kaku' in dunya, irihil ku kaniyu. Dihilan ta kamu sa biya' luwag sin dunya times 10. Biya' luwag sin dunya times 10. Laung sin manga tau surga', "Ya Allah, magsukul, magsukul." Yan, last na in makasud ha surga'. Last! Na unu in binibista mu sa manga first, second, third, unu na. In last, dunya times 10. Sambat pa sin Nabi Muhammad, in last a makasud ha surga', di' makaya panawn di ha dunya sa 2,000 years. 2,000. Samantala in bay natu' di ha dunya, 60 square meter. 60. Allahu Akbar. Ha? In tungbas kaymu sin Allah apabila kumugdan in pag-amal mu, di' makaya panawn sa 2,000 years. Pila ka square meter yan, di' makaya bilang, pila ka square meter. Samantala in bay mu di ha bay, labi-labi na sa Piapi, in kamatauran 60, 80 square meter lang. Parasahan na kitaniyu, Allahu Akbar. Way na reklamo. Haji Mursid, unu in bista mu sa 2,000 years panawn, di' pa malatag. Kaymu yadtu. Allahu Akbar. Biya' diin in kakawa' mu yan, awn na lang in sarili mu sa manga lamud sa manga baraiman. Awn na lang in sarili mu sa manga lamud sa baraiman. Unu na isab in total a lamud kaw sa baraiman? Pasal mataud na isab nagsasambahayang ha bukun baraiman. Duwa lang, jaga ini, duwa lang. Apabila makawa' mu in duwa, lamud kaw sa baraiman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu yan? Kaingatan mu in Allah. Kakilahan mu in Allah. Amu in laung niya ilmu tawhid. In pagkila pa Allah, di' mu siya kakilahan, uri mu kaingatan in tū. Rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat. Bloods, ipangatun mu pa Allah, pagkila mu pa Allah, uri mu yan kaingatan tū yan. Rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat. Na dugaing yan na oras, insya Allah, pag-explain natu' kamalugay. Amuna yan in foundation sin ibadat pa Allah. Apabila in yan tū yan kari mu kaingatan, in ibadat mu pa Allah, huyang. Huyang. Pasal amuna in hag sin ibadat dayn tū yan. Apabila in yan ka masawa, rububiyya masawa, uluhiyya masawa, asma wa sifat masawa. Matibay in foundation sin ibadat mu. Maski unu in dumatung ha lindul, di' maligad. Pero apabila di' mu yan kaingatan, in kaingatan mu hadja Allah. Allah lang. Malayngkan di' mu kakilahan. Hangin hadja tiyu'-tiyu' ligad. Pasal huyang in foundation. Ikaruwa niya, apabila kaingatan mu in Allah, ikaruwa, nakalamud ka sa baraiman, katan-katan hinang mu, ikhlas pa Allah. Ikhlas? Allah. Imiyan sin ikhlas pa Allah, wayruun niyat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Yan na. Na unu na isab yan, sari sin ikhlas. Matarang in Qur'an. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Imiyan sin ikhlas. Apabila miyamagad in tau baraiman sa atulan sin Nabi Muhammad, ikhlas. Ugaid kami nag-agama, kamaasan, itlas. Ingatan itlas. Nag-agama, sa wala miyagad sa balaud. Itlas. Allahu Akbar. Na yan in sign sin makalamud kitaniyu ha baraiman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na nakawa' natu', in bayta' sin Allah, irihilan ku in manga baraiman ha pirmiyu ha dakula'. Na-explain ku kaniyu dakula', Allahu Akbar. Dunya times 10. Last na makasud ha surga'. Last. Bukun pa yan disperse. Allahu Akbar. Na bistahan niyu kunu' in first, second, third. Itu last. Last, di' makaya panahun siya 2,000 years di ha dunya. أجرا عظيما. Mismu lain na mayta'. Dihilan ta kamu sa pahala azima dakula'. Allah in namayta', bukun tau. Allahu Akbar. In surga', أجرا عظيما. Way na pagtug. Allahu Akbar. Way na pangintal. Way na pag-utut. In usug, 33, di' na magbaba, di' magtaas. Permanent, 33. In 33 umul, way sakit, way high blood, way diabetic, condition na condition. Huwag na ikaw umabut na umul mu sa 50, 55, yan na in high blood, diabetic. Hangkatutak na in amu in ilung sin maintenance mu. Huwag na ikaw 33, Allahu Akbar. Maskin pila ka karuti para kaymu. Hangkan laung sin Rasulullah, in kusug sin tau surga' 33, 100 as usug di ha dunya. Kusug mu ha adlaw kiyamat, mika makasurga' kaw. Dihilan ka sin Allah sa 100 na usug di ha dunya. Allahu Akbar. Subul, way sakit, wayruun diperensya sin baran in kusug niya. Laung sin Allah, 100 na biya' yadtu dihil ku kaymu kusug sa dunya. Allahu Akbar. 100, hangkan yadtu. Laung sin Rasulullah, in kalasahan ku sa adlaw kiyamat, manga nagparang sabil, 73 in asawa. 73. Na mika bukun 100 na usug in power niya, makay 73. Hambuuk ka jari ha dunya ini, lumama na kawin. Ay na. Ay na. Allahu Akbar. Huwag na mika dihilan ka 100 power. Eh, sisiw 73. Maskin ganapan pa. Allahu Akbar, ha? Allahu Akbar, ha? Na, yan in pakuyag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu, tiyatagama sin Allah kātu'niyu. Hambuuk lang laung sin Allah in hinangan niyu ha dunya. Lawagan niyu hadja in makalinya kamu sa manga baraiman. Lawagan niyu hadja laung sin Allah, makalamud kamu sa baraiman na. أولئك مع المؤمنين. In manga tau nagtatawbat, ilamud ku na sila sa bilangan sin manga baraiman. Apabila mabilang kaw sa baraiman, na laung sin Allah, فسوف يؤتي الله أجرا عظيما. Ampa ku dihilan sila sa pahala dakula'. Hangkan na laung sin Rasulullah, لا يدخل الجنة إلا مؤمن. Wayruun tabukud sin surga', ya sa tabiya' na nakalinya sa baraiman. Wayruun tabukud sin Allah makasud kaniya tabiya' na nakalinya sa baraiman. لا يدخل الجنة إلا مؤمن. Hangkan na in liyalawag natu' di ha dunya. Ipangayu' natu' pa Allah, hambaran natu' sa kamatay, makalinya kitaniyu sa baraiman. Baraiman lang. Biya' diin in kalinya mu sa baraiman, duwa lang. Masawa' in panghati mu sa napapanjari kaymu. Allahu Akbar. Masawa'. Na hikamatauran bihaun sin manga Muslim, pangan lang in kaingatan. Siyu in Tuhan mu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di' pa kari magsambahayang, magsambahayang Jumaat lang. Nakaingat? Allahu Subhanahu wa Ta'ala, putingan. Di' ka pangandulan, nakaingat? Wala'. Allahu Akbar. Wala' nakaingat. Allahu Akbar. Tujuan niyu. Kaw mikabuda la kaingatan mu in Allah. Maskin maniyu-tiyu, di' kaw makasulang sa daakan niya. Di'. Di', maskin maniyu-tiyu, di' kaw makasulang. Di'. Amu ini sign na nakaingat sa Allah. Masipug, mabuga, sumulang sa daakan niya. Pasal nakaingat sa Allah sa taga power. Nakaingat sa Allah, awn CCTV niya. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hangkan in manusiya', sumulang sarakan sin Allah, way sipug. Mayta' way sipug? Kay ngati niya yaun CCTV, mayta' way sipug. Allahu Akbar. Okay, ha? Hangkan na bidi pamungun natu', tabiya' da kuman sa kugdanan na. In katan-katan di' magsambahayang, way sipug mu. Way sipug mu, masakit, malaingkan amu ini bunnal. Katan-katan di' magsambahayang, di' magad ha aturan sin Allah. Pwede na kaw tawagun sa way sipug. Way sipug mu. Maski unu pa bansa mu, way sipug. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Kiyansubang kaw, hiwalasan kaw kumaun sa rizki sin Allah. Patugun ka sin Allah. Paasawaun ka sin Allah. Dihilan ka sin Allah kulangan aircon. Na, nakapakay in sipug mu. Daakun ka sin Allah. Sujud ka lang, ha. Sujud ka lang. Sa' bukun da isab para kāku' laung sin Allah. Para kaymu. Di' ta kaw kailangan laung sin Allah, di' ta kaw kailangan. Diyaak ta kaw, karayawan mu. Liyang ta kaw, karayawan mu. Na mayta' di' ka magkakad, way sipug mu. Kaya, ayan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, balikan ku. In kada isa kātu'niyu dum adlaw, lawagun niya in biya' diin in kabilaung niya laung sin Milikan. Biya' diin in kalinian niya sa manga baraiman pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, supaya kaw magparasahan sa surga' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. La ilaha. Masakit.